Priscilla. Cari malam dulu, ah. Mè' patè'en, Pa'? Nyarè ghâllu monyèna. Bapa' kapèlengan. Nora' kakè, Pa'. Knalpot enga' rèya rè satèya teppa' ngetren, Pa'. Cong, satèya taon 2022, Cong. Knalpot enga' rèya ta' osom. Jiyâ osom lambâ', bapa' ghi' ngodâna. Mon èangghuy kakè satèya, berarti ghâbâyân kakè rè kona. Tan sapa kona, Pa'? Abâ' knalpot nga' rèya teppa' nosom satèya, Pa'. Na'-kana' nyarè malem ro bânnya' ngangghuy knalpot nga' jiyâ. Iyâ, jhâ' pas tèro kabbhi, Na'. Kan èsèrè tatangghâna. Engko' ta' ngalèworaghi pangalèburrâ kakè. Kor ta' ganggu ka kopèngnga tatangghâna. Paterros, Cong. Kè mon nga' rèya knalpodhâ, ta' patot èangghuy ro'-poloso'. Karo dhâddhi rassana orèng. Èangghuy dimma, Pa', sè patot? Èangghuy Mandalika. La bâdâ bhâi kakè sè panglowaghi mangko'. Yâ wis, ko' mangkana nyarè malem. Ya Allah, makè la andi' ana', pas ta' ro'-toro' oca' sakalè. Puh, ma' andi' motor carang nga' jiyâ, Bos. Yâ, makè model nga' carang jiyâ, Dul. Biaya modif larang jiyâ, Dul. Makè engko' ana'na rèng mèskèn, hobiku mahal. Wow. Wah, bilâ ko' sè andi' motor nga' rèya? Kèng tèdung kakè, Dul. Enjâ', Mat. Arèng kèng ngamèmpè kakè mon andi' sepèda nga' non matinggal jiyâ, Dul. Oh. Sala bâdâ galon apa? Nyaman kakè, Mat. Sepèdana bânnya' è kaèng kalambhina. Ta' osa ngobu ka stok. Mon ajhemor kalambhi, la pas pakatèng sepèdana. Nyarè malem ngangghuy sepèda rèya? Abâ iyâ, Dul. Patot nyarè malem ngangghuy sepèda jiyâ, Dul. Makè ngangka' bâu salajur ta' todus. Malè bâgiyân ti-ukhti ro ngalècèr dâ' iyâ. Iyâ, can kakè. Can ukhtina bânnè ngalècèr, bâdânna ngalènyèr. Maè, Mat. Pas langsung, Mat. Mèyo. Dul, Dul. Arapa, Mat? Sarong ta' kaè, Dul. Yâ, dhuli asalèn maè pas mangkat, Mat. Kèng pako sè dimma, ha? Ayo, nè. Yâ la, Dul, maè pas mangkat, Dul. Apa cè' endi naè', Dul? Èrèt ghâllu, kalo, coro. Mèyo. Turut jâ. Maè, Dul, la naè' mon satèya, Dul. Apa, Cong, lèng-jhellèngan, Cong? Pola kèng nyaddu nyang knalpot, yo. Yo, Cong, yo, Cong. La pagghun kala ding kakè, ding kadin matèng kala. Pola ding kakè mètèk. Cè' mattowana kakè, Cong, jhâ' rè'-kèrè' kora pettha. Mat, kan dhibi' yâ duwâ, Mat. Patorot, Dul. Ta' kèra mennang, Dul. Eh, sapa rè tarèka ngegas jârèya, ha? Ta' tao bâjâna rèng tèdung ngarsa' pasa'an. Ajâr, Mat. Aduh. Tè' nèng towa. Palèng pèngen tè' nèng torot, yâ. Rèk-tarèk ngegas rong-lorong, jhâ' rèng è dinna' kampong. Cong, ambu, Cong! Mat, Mat, patè, Mat. Apa, Dul? Patè. Bâdâ rèng ghighir, Mat. Apa mè' rèk-tarèk ngegas rong-lorong, ha? Pasal apa, Ka'? Kaka', èrèken ko' kakan bi' kakè. Bâh, kalèbunna, Mat. Masa' ra, Dul? Bâh, kalèbunna. Maju, ayo. Mè', Mat. Lu, Dul. Patah dikodi kakè, Mat. Dul, dah, Dul, Mat. Ghâllu, Cong. Ghâllu, Cong. Mè', Cong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâh, tamoy. Ngèrèng maso'. Èngghi. Ngèrèng lagi, Pak. Èngghi. Eh, kalèbun mè' asandhing kopi bân roko'. Jhâ' yang-sèyang, pola ghi' ta' apasa. Bâh, pola ghi' ta' apasa, Ma' Bun. Astagfirullahaladzim. Ma' èpaènga' bi' empèyan. Bâ' ta' tabâlik, Ma' Bun. Bânnè mon ta' èpaènga' budi sè kalèro. Abâ, justru mon bi' empèyan èpaènga' sè kalèro, Pa'. Soalla bulân pasa panèka, mon kèng loppa bân ta' sangajâ ngennengnga dhâ'âr, ten ta' bhâtal pasana. Eh, mè' kadhâ' cocok hokomma kalèbunna. Kennèng coba, mare. Bâdâ napa, Pa'? Anu, Bun, panèka matinggal, pottra bulâ. Cèpon ècapo' rahasia sareng panjhennengngan. Èkala' sapèdana. Oh. Bhunten bânnè kèng èkala', Pa'. Bulâ kèng ro-ngaro bâri' polana pottrana empèyan nèka rèk-tarèghâ ngegas ro'-lorong. Ngara' èro-aro, la tako' èkennèng kopes, buru kaadâ', sapèdana èdina'aghi. Èngghi èbhâkta ka kanto bi' bulâ sapèdana èbhâkta palèman. Èngghi saporana, Ma' Bun. Jhâ' bânnè kènè torot. Kèng la na'-kana'an matta kèya, Bun. Jhâ' soro jhâ' ngobu sapèda sè nyarèng kanal peddhâng, pagghun èobu. Cèpon kèng la pangalebur. Ghi mon pangalebur sakadhi panèka kan tergolong ka pangalebur sè korang patot, Pa'. Maklum, empèyan sebagai rèng seppo kan pastè alarang. Sè rèpot mon pas rèng seppona ta' alarang, kan berarti padâ bân sè seppo, padâ lebur mapalèng-pèngan ka kopèngnga orèng. Ngèdhing, Cong. Enga' jiyâ mon dhâddhi rèng towa. Mon kalakowanna kanan korang patot, rèng towana mèlè jhubâ'ân. Iyâ, rèng anu, Bun. Ta' apasa kakè, Cong? Apasa, Bun? Ma' ngènom kopi ghi' buru? Ta' sangajâ kaloppaè, Bun. Mon ta' sangajâ bânnè kaloppaè, ma' pas lanjut ka ko'-roko'na apaan? Oh, iyâ, Bun. La ta' ro-karowan. Ènca'na mungkin loppa bân ta' sengaja ro jhâ' paènga', Bun, ta' bhâtal pas ènca'na kakè. Aduh. La jhâ' ghi' bâ'-lebbâ', Cong. Huh, la ta' ghellem tenes rè. Jhâ' kol-tokolla la abulu. Terkait masalah matinggal sè rè-tarètan gas, dinah saporana, Bun. Malè dhâddhi palajhârân ka budina. Jhâ' kalakowan panèka korang patot è matana orèng. Èngghi, èngghi, Pak. Èngghi ta' napa, pon. È kamma kontakka, Bun? Malè pasèbâta palèman sareng kacong. Oh, nèka kontakka. Bâh, la palèmanna ta' abhuka' è kanto. Dâremma, Cong? Abhuka' è dinna', yâ? Yâ, kor padâ kaca pakat, Pak, mayu. Èngghi manabi panjhennengngan maksa, èngghi ta' ponapa, ghulâ sareng matinggal abhuka' è kanto, Bun. Aduh, bapa' bân ana' la padâ ternyata. Jhâ' rèng-orèng matabâr pè-apè la pakè ngabhuka'a dinna' ongghu.